Zoo siab ntau, ua tsaug txais tos nej tsoom saib thiab tsoom mloog, cov niam cov txiv cov me tub me nyuam, kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yuav hais txog ntawm phoj kawg uas noj tsiab peb caug los mus xaus rau lub ncua dab, lub ncua dab hnub xiab ib, hmo ntawm no 30 ua lub xwm kab tag lawm, tag kis kaj ntug hnub xiab ib. Hais rau nej sawv daws tej yam yog los sawv daws ho khaws, tej yam tsis yog los peb muab mloog ua kev kaj siab xwb, sawv daws ho zam txim pub kuv thiab. Kuv kuj tsis yog ib tug yuav paub paub, kuv tsuas hais raws li kuv niam thiab kuv txiv qhia kuv ua xwb. Peb Hmoob txoj kab li kev cai lub ncua dab, peb puab puag hnub pib lub tsiab peb caug los cia yog vim dab tsi? Peb yuav coj los sam koob sam hmoov rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom poj koob yawm txwv uas tau mus nyob rau nruab yeeb lawm. Yog li no hnub xiab ib kaj ntug ntawd, lub sij hawm 5 moos 6 moos kaj ntug, pom kev dawb lias ntawd, mas nyob ntuj qub qab ces peb sawv daws yuav mus tua phom, peb phom sab nraum zoov, txais tos lub xyoo tshiab thaum kaj ntug ntawd, es peb yuav mus ris dej tshiab mus, ris qoob tshiab hu plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu los vaj los tsev, es peb mam los muab cov qe hau hmo ntawd hu plig ntawd tso pem qab thaj xwm kab ntawd coj los hu plig dua, hu ib tom plig. Tiam sis nyob lub teb chaws no ces nws kuj hloov txawv zog lawm vim hais tias peb tsis muaj teb muaj chaw, peb tsis muaj liaj muaj teb ces peb tsis ua lawm, peb tsis muaj nom muaj tswv ces tsis muaj a naj ces peb tsis muaj xiv tua phom ces peb tsis ua na. Kaj ntug thaum 5 moos ntawd, raws li kuv txoj kev coj noj coj ua, kuv txoj kev ua ces kaj ntug 5 moos sawv ntxov ntawd ces kuv sawv los txog, kuv qhib qhov rooj kuv mus hu plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo, mus ce ib khob dej nram tus kais dej sab nraum zoov nqa los tsev, plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu, nce nyiaj nce kub, xyoo tshiab tawm tuaj xyoo laus kawg lawm, 2015 kawg 2016 xyoo tshiab xiab ib hnub no, kuv tuaj tos ne, nce nom nce tswv nce qoob nce loo nce nyiag nce kub, nce tub nce ki sawv daws los txhij los txhua los lawm no ces kuv nqes nws kuv nqa los tsev. Los txog tsev ces kuv mam li nim no hu plig na, kuv mam muab cov qe ntawm qab thaj xwm kab coj los kuv hau hmo ntawd ua hu me nyuam plig ntawd, tag kis kaj ntug kuv muab cov qe hlawv peb tug xyab rau kuv tso no, qhib qhov rooj tag kuv mam hu tias, hu rau nram ib yam thaum hu plig, hu yus cuaj tsib kaum rau leej ib tse 20 leej no plig tub plig ki, plig niam plig txiv plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu, sawv daws los kom txhij los kom txhua, los rau hauv vaj los rau hauv loog los qav tshiab tau noj dej tshiab tau yoog, niam los niam coj tub coj ki, tub los tub coj, tub coj nyab coj, plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo sawv daws koj yeej seev suab hu, tiam sis no kuv ua ntiav lus xwb, hu raws nraim ntawd hu tag ntau kuam lo lauj no ces ob sab kuam ntxeev ces tau ces yuav li ntawd. Tsaws cov qe los cia mas kuv mam rub lub rooj los rau ntawm lub qab thaj xwm kab nram hav zog no ntawd, rub ib lub rooj rau no mas kuv mam muab lub ncua dab los na, muab ncua dab los rau. Kuv tsis paub, peb Hmoob nyias muaj nyias kev coj noj coj ua, nyias muaj nyias kev ua, tiam sis hais xab phauj kuv thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv qhia kuv ua hauv kuv tsev neeg mas, lub ncua dab ntawd mas nws tis kho mais li no hais rau nej tsoom hluas sawv daws paub. Lub ncua dab mas yog cov niam cov txiv xyoo tshiab tuaj lawv yuav mus nquam paj nquam nruas, yuav mus pe neej pe tsav tshiab, pe kwv pe tij tshiab. Lawv, peb saum yaj no peb pe los nruab yeeb lawv yeej muaj kev pe tib yam nkaus, lawv mus pe cov uas xub ua lawv ntej lawv, ces peb faj ib ncua dab rau lawv, lawv coj mus pe, koj muab txawb ntawm rooj, koj muab rab riam los, koj hom thawj riam mas koj hais tias, kuv hais kiag lub ntsiab na, thawj riam mas yeej tias, peb txiv poj peb txiv yawg tsiab peb caug, xiab ib hnub no kuv faj ncua dab rau nej, nej mus nquam paj nquam nruas, mus kav kev kav khw, yuav mus pe neej pe tsav pe kwv pe tij tshiab, nej sib cog no yuav txauj no, hom thawj riam li ntawd. Koj yuav hom kab twg los pom chawj li. Riam thib ob ces yus hais rau yus niam txiv, riam thib peb hais rau niam hlob txiv ntxawm, riam thib plaub hais rau tej kwv tej tij tau tam sim neej lawm, hlais mus txhua lawm ces riam kawg ces hlais rau nce dab nce qhua niam txiv txhiaj mus pem xeeb xwb ces tag li ntawd ces muab ncua tshem mus ci noj xwb ces tiav li ntawd. Ntawm kev cai uas peb txoj kev ua dab, txoj kev ua kab lig kev cai peb ua los kawg li no na, los kawg li no ntawm lub tsiab peb caug xyoo tshiab ces qhov los suaj kaum ces suaj kaum rau ntawm lub ncua no, ces kuv yuav piav ib qho tuam no, qhov no kuv tsuas piav phij xej xwb, kuv tsis hais tsis qhia na. Qhov no mas tej niam tej txiv thaum ub mas muaj mus pe tsiab na, Hnub xiab ib ntawd yog peb yus niam yus txiv cov tseem ua neej nyob, cov niam hlob txiv ntxawm nyob ib puag ncig raws yus, npaj nqaij npaj no yus mus pe tsiab, yog tus cov niam cov txiv dua nra mus nruab yeeb lawm ces hnub xiab peb mam mus pe tom ntxa. Tab sis kuv yeej tseem ua, tab sis kuv ua tsis tiav na. Nyob lub teb chaws no tsoom tub tsoom ki sawv daws hloov tag, tsoom niam tsoom txiv sawv daws hloov tag lawm ces kuv hais li ntawd rau xwb. Ntawm kev lub tsiab peb caug cas los xaus li no, tej yam kuv hais tau tsis raws li pauj ua ciav yawm tseg, tsis raws li txoj kab txoj kev los nej ho zam txim thiab nej tsoom niam tsoom txiv, nej tsoom tub txawj ntxhais ntse, tub qoob tub loo tub nom tub tswv, tub lag tub luam nej sawv daws na. Mas kuv yuav qhia los tseg, peb lub tsiab peb caug peb siv ib lo lus peb siv tsis tau, lo lus siv tsis tau siv tsis tau li cas kuv yuav tsis hais dab tsi, kuv tsuas qhia nej hais tias lo lus siv tsis tau, peb txhob hais tias ua dab ua qhua na. Ua dab ua qhua no mas yog hais rau faim mus rau muaj ib siab qis, muaj ib tug puv 120 xyoo xwb na. Ho yog noj tsiab peb caug no peb tsuas hais tias kab li kev cai xwb, peb hais tsis tau hais tias ua dab ua qhua na. Qhov no kuv tsis paub lwm pab Hmoob tiam sis hais xab phauj kuv pab peb tsis hais na. Lo lus no yog ib lo lus peb tshem tseg rau sab nraud qhia rau nej tsoom hluas sawv daws kom nej khaws tias lo tsis zoo siv txhob siv rau saud. Kuv lus kuv tsuas hais no xwb. Ua tsaug rau nej tsoom saib, ua tsaug rau nej cov uas soj qab taug lw saib kuv phoj ib los txog ntua rau phoj kawg no. Tsuas muaj li no xwb, tau qhov no tod mus rau lwm phoj kuv ho yuav hais lwm yam, yuav hais txog kev nim no tu tub tu kiv, yuav hu plig lauj, yuav tub yuav nyab ho yuav hu plig li cas los kuv yuav muab txuas tau mus ua dab tsi nej sib cog nrog soj qab saib tau mus ntxiv. Ua nej tsaug rau qhov nej saib kuv qhov video no thiab ua nej tsaug rau qhov nej txhawb txoj kev saib ua rau kuv kaj siab thiab ua rau kuv zoo siab tias nej tseem nyiam txog faim no thiab. Yog tsis muaj kwv tij neej tsa saib ces tej zaum kuv tu siab kuv kuj yuav tsis hais tsis ntxiv lawm thiab. Yog li no ua nej sawv daws tsaug na, sib ntsib dua, kuv yog Vam Nyiaj Lis nyob rau teb chaws Xa Has Lav. Nej muaj khuv xeem dab tsi nej xav nug kuv tau. Kuv yuav ua ntej ntawm no kuv yuav qhia kuv tus information qhov no rau nej, nej twg twg toob kas nug kuv los yeej nug tau na. Ua tsaug ntau li no sib ntsib dua na.